Kulot! Ikaw ba si Kulot? Ikaw si Kulot eh, no? Ako po, ang aking mga ano. Ayan. Ayan. No. Alin? Ah, yung una, yung kumot. Yung kanyang blanket na paborito. What? No. Teka, yung favorite mong blanket. Kuhanin mo. Favorite niyang blanket. Ito, oh. Oh, ayan, favorite mong blanket. Ang lambig, oh. Kalia, ay mali si Lola. Kalit pala. Kalit. Kiss Lola, dali. Dali, kiss Lola. Mwah. Mwah. Kiss Lola. Kiss Lola. Love you. Love you, love you. Love, love, love. Babay ka na, babay. Good night. Oh, bababay na kami. Good night. Ayan, oh. Hello po. Ang aking libangan. Ayun ang isa sumasayaw, oh. Sayaw. Kalia. Dance. Dance. Bye-bye.